Distinguished leaders and guests, good morning. 今天其实在这边 And today, 前面他们发到那个地其实在这边就是说前面几位都是可能是由于疫情的原 several 因， speakers 然后都是在线上 deliver 做了 a 一个 virtual 分享。 presentation 然后 due 其 to 实 the 在这 pandemic, 边其实疫情的原因，我从深圳过来， and I 挺 came 不容 from 易。 Shenzhen for this 就是 conference. 在这边很高兴跟大 Well, 家 it's 在 my 这边 great 一起跟大 pleasure 家 to 一起 meet 学习 you 跟交 here 流。 in this 其实 conference 在这 so 边我 we 是 can learn 16 more 年踏入 about 到那 Metaverse. 个区块链 In 这个领域嘛，然 2016, 后 I 一直 was 跟随到 engaged 这个 in 领域 blockchain, 一 and 起 then 成 I 长， transit 也 to 感受到了这个 Metaverse. 领域的一个 Throughout 活 the 力。 journey, I 所以 have grown up 说 a 今 lot, 天 and 我 I 在这 have 边的 felt 话 a 是跟大 great 家一起分享 energy 的一 in 个主 this 题，就 industry. 是 So 说我们 today, I 元宇 want 宙 to talk 给我们的 about 游戏带 Metaverse 来 and 了一 how it 个 could 新的 bring 行业的 more 一个新想象。 imagination to the gaming 因为 industry. 我们中青宝本身 Well, 就是一家游戏公 our 司出身 company 的 is a gaming company itself. 在这边我打算的话是从4个维 Today, 度上 my 跟大家一起 presentation 来做一 is 个分享。 首 divided 先是 into 我们 4 我们 parts. 一起来 The 看一 first 下， one 其实 is 我们 about 元宇宙的大门 Metaverse. 已经是给我们 Actually, 开启了。 now we have 然后 already 第二， entered 我 a 们 Web3 Metaverse 来如何的 world. 奉行我 A 们的 second, 元宇宙。 how the 然后区块 company 链 could 在 deploy 整个我 Metaverse 们 Web3 via 还有 Web3. 元宇宙这个过程当 And 中 number 起 3, 到的一 I'm 个 going to 发 talk 展的核 about 心的一个作 blockchain 用。 and its 还有 decisive 一个就 role 是 in the 我们第 development 4 of 部分，我 Metaverse. 们自己中 Fourth, 青宝 I would 在整 like 个 to 元宇宙过程 introduce 当 our 中我们 company 整体的一个 Zhongqingbao 布局 and 这一 our 块。 layout in 我们首先 Metaverse 来看一下 industry. 我们第一部分。 First, about 元 Metaverse. 宇宙大 The 门已经 door 开 to 启， the 我们简单 Metaverse 了解 has 一下 been 我们的元宇 opened. 宙。 So 其 what is 实元宇 actually 宙为什么而 Metaverse? 火？ Why 其实 Metaverse 在 is 这里 so 面的话， popular 也是 in 跟 this 我们 world? 现在目前的我们的 Because 底层的技术 Metaverse 不断 is 的进行发 quite 展， related 日益 to 的 the 成熟这一 advancement 块。 of the 还有 underlying 一个就是我 infrastructure 们 and 的疫情 technology. 时代， Second, 疫 the 情促使 pandemic 了我们 actually 的整 promote 个我们的社 the 会结构、 development 商业结构 of 都发生了非 Metaverse 常大的一个 and 变 a 化， great 也 change 促进了 in 我 the 们整 social 个元宇宙的 structures 一 and 个发 business 展。 models 还有 which 就 give 是 birth 我 to 们的精神 Metaverse. 生活的提高， Third 也 is 让 a 我们 higher 的 demand 我们的精 for 神 a 生活的提高， spiritual 其实 life, 也促进了我们 which 对元宇宙 also 的一个需求。 triggers 还 our 有到最后就 demand 是我 for 们的资 Metaverse. 本 The 这一块 last 的供 one 给， is 其 the 实是 more 推高了我们 fundings 整个 are 元宇宙的一个 injected 整体的一 into 个发展。 Metaverse, 因 which 为万 promote 物的 a 发展 higher 还是离 level 不 of 开我们的 development of 整体的 Metaverse 资本的一 because 个路 all 径的。 those developments of technology cannot be done without 我们 fundings 看一下 and 元宇宙 financing 整个一个 support. 发展史。 So 其实 here, 元宇宙在发展的过程当中，它最 as 早 the 它是来自 Metaverse 一部 is 小说《 developing, 雪崩》这部小说， the 然后再 history 到后 actually 来 traces 有影 back 视《 to 黑 the 客帝国》， novel 然 Snow 后再 Crash, 到后来大 and 家都 then 熟悉的 moving 就是 on 我们的游 to 戏 the 《堡垒之 movie 夜》来 Top 整个一个 Player 催生， One 再 and 到后 Matrix 来 and 我 to 们 the 这里面 game like Metaverse 这 Fortnite 一 and 块的话，它 SimCity, and then 上市高 the 估值这一块， Roblox, the 让我们 listing 整 of 个 Roblox 元宇 in 宙 New York 这 Stock 个行业领 Exchange 域画 with 上了一 very 个时 high 代上的一 market 个 cap. 第一。再到我们 It 这 is a 10 great 月份 milestone for the Facebook development of 它整体 Metaverse. 的话 And then 改名为 moving on Meta， to 这是 Facebook 全身投入 renaming 到元宇 to 宙过程 Meta. 当中，其 So 实让 Facebook 我们 is 整 all 个元宇 in 宙就 the 推上了一个高潮的时 Metaverse 候。 industry. 其实元宇宙它要组成元宇宙有7大要 Metaverse 素， has 主要 seven 是一个是我 important 们的技 elements. 术设 The 施 first 这一块 one 是离 is 不 the 开的， technology 还有一个我们 infrastructure, 人机交互这一 and 块。 then 其 the 实在人机 machine 交互这一块 human ，Facebook 已 interaction. 经它通过它的一 In 个设 this 计已经展现得 field, 非常淋漓尽致了。 Metaverse 然 has 后 been 去中心 fully 化就是我们的一 illustrated 个 in 区块链的 Facebook's 底层这 video. 一块， And 还有 then the 3D 引擎。 decentralization 3D 引擎的空间计 platform 算 like 这 edge 一块也 computing, 是为我们的 blockchain, 元宇宙这一 microservice, 块的一 and 个要素 3D 是非常重 engine 要的。 is a 然后 very 我们的 important 创作者 element 的经 in 济，创 Metaverse 作者 as 的经 well. 济就是 And 为我 then 们 the 的内容 creator 元宇宙里面 economy, 的内容 for 做一个丰 example, 富 the 是离不开 creation 的。 of 然 contents 后 for 再到后来， Metaverse, 我们的整 and 体的 then 社 moving 交 on 分 to 发都会发生很 socializing 大的一个 to 变化。 content 再到后来，我 distribution 们的游 will all 戏 change. 购物 And 这 then 一块， to the 在整个 experience 元宇宙 part 过 like 程当 gaming, 中，它是 shopping, 发生质 e-gaming, 的变化。 esports, 所以 and 说构建 shopping. 元宇宙的7大 And 要 these 素 are 就 the 是这几点。 7 main major elements for 然 Metaverse.
后元宇宙它的一个6大技术 You 支 hear 撑 about the 这一 6块， supporting 大家可以看 technologies 一 of 下。其 Metaverse. 实排在第1位 The 的还 number 是我们的区 one 块链技 is 术 the，因为 blockchain. 其实区块链技术我从16年到现 I 在， was 其实 involved 我 in 感触非常深的 blockchain 就是 in 区块链技术在不 2016. 断的成熟，就是在于它的 I 智能 think 合 a 约。其 blockchain 实最 is 早期的 getting 时 more and 候， more 当时就只 mature, 有以太坊的一个智 especially 能 the 合约， smart 当时还是 contract.
In the very beginning of blockchain, the smart contract was based on the Ethernet, but now the blockchain and the smart contract were getting more and more developed and mature. And then this human-machine HMI interaction, including AI, AR, VR, and then e-gaming technologies. As I've said, the 3D engine or 3D modeling 3D engine has contributed a lot to the infrastructure of Metaverse, as well as the artificial intelligence technology and the natural language processing. Because the difference of Metaverse to other conventional ways is that it presents a 3D socializing scenario for the audience, for the users. Also, we need the network technology like edge computing, cloud computing, all TikToks or Metaverse rely on the computing technology, also the 5G, 6G network, because all the connections rely on such a computing technology. Also, we need to have the IoT as the fundamental support. Like ZTE speaker has mentioned, Alibaba speaker has also mentioned that we need to apply the IoT technology in Metaverse. Well, Metaverse has given us a lot of commercial values. First is the unlimited gaming experience. The gaming here mean which can empower our gaming experience. As I've said, there will be more and more changes in the landscape of gaming. And second is the creation of contents. The Metaverse will drive the creation of contents. The creators will be inspired to create their own contents. And third is about NFT. Number 4 is about the economic activities above the 3D dimension space. And the fifth one is the decentralized identity or DID. Actually, the development of Metaverse is still at the very beginning stage. The future development of Metaverse is still a long way to go. Second point, Web3. How Web3 empowers the Metaverse. When speaking of Metaverse, the Web 3.0 will come to our mind. So what is, in fact, Web 3? From Web 1 to Web 3, the entire development process is like this. Web 1 is a very simple one-way process, and Web 2 combines both writing and reading to have more interactions between the website and the users. And moving on to Web 3.0, combining both writing, reading, and ownership. For Web 3, the user can own their own data. They can have the ownership of the data. Well, in Web 2.0, where we are now, all the data on the website, including our own information, we only have the right of using it. We don't have the right to own it. So this is the biggest difference between Web 2 and Web 3. The ownership of the data belongs to the user. For Web 3, what are the features? Web3 could enable different platforms for a consistent identity system based on the blockchain technology. Also, the Web3 can authorize the data. If we move on to Web 3.0, all the data cannot be easily authorized for the major, like a giant company. If they want to use our company, they need to gain our authorization from us. And then the Web3 features privacy protection and anti-censorship. For example, our communication tools, the WeChat,
And on the backstage, 还有 there are a lot 我 of 们整个 censorship Web going 3的一 on. 个平台，我们是 And 作为 for 一个是去中 Web3, 心化 it's a 一个运行的。 decentralized 现在目 operation 前最 model. 流行的一个就 Now 是 the 我们 most 在区块 popular 链圈 way 的流 to 行的一个 run 词叫做 DAO Web3 这一块去中心化 in 运行。 blockchain is the decentralization. 其实 Web 3它早期的一个雏形，其实 Well, 也 the 是 early 呈现出来 stage of 的。早期的一 Web3 个雏 is 形， already 因 here. 为什么呢？因为它在电子商务领域 In 跟我们的在 e-commerce 线游戏里 industry 面，其 and 实已 in the 经呈 online 现出 gaming 我们早期 industry, 的 Web we 3 already 这 have 个 the early 这个 stage 整体的 of 一个雏形出来的。 Web3.0. Web 3跟我们的整个元宇宙 Web3的一个 and 关系，我们 Metaverse, 看 what 一 is 下。 the 其实 relationship Web between the 3 two? 它是一个 For 元宇宙的一 Web3, 个底层 it's 技 actually 术 an 支撑。 underlying 所以说，为什 infrastructure 么 for 说有前 Metaverse. 面 That's Facebook why 马 we 上 say all in 了我们的 Facebook 元宇 have 宙之 all 后， in 马上 that Metaverse, Reddit and 的 then 创始 followed 人之 by 后，马上 Reddit all in all Web in 3。原因 Web3. 他发现了，就是 Because 说元宇宙这一 in 块 order 离不 to 开我们 develop Web 3的 Metaverse, 一个底层 we 上 need 的 to 一个 rely 做一个 on 支撑。 the 所以说 underlying 这两位 infrastructure 创始 of 人都 Web3. 为我们 That's 整 why 个 the 一 two 个行业的发 founders 展都做出了非 of 常大的 Facebook 贡 and 献。 Reddit have contributed a lot to the development of this 我 industry. 们看一下第3部分，区 My 块链 third 发展 point, 的整个一 the 个发展的一个 blockchain 核心。 is the core of Metaverse 其实 development. 区块链 Web 3、元宇宙 Actually, 它 the 们之间的 relationship 整体的 between 一个关系， blockchain, 我们 Web3, 一起 and 看一下。 Metaverse 其 is 实 shown 区块链 on 为 the Web chart. 3做了一个底层上的一个 Well, 技术支撑， blockchain 做了一个底层 supports 上 the 的一个技术支 technology of 撑。元宇 Web3, 宙的底层设 and 施又 Web3 由 is Web the 3 underlying 来做支撑， infrastructure 所以 of 说它 Metaverse. 们三者 So 是 these 相辅 three 相成，而且 factors 是相互 are 支撑的。 supporting each other, are complementary and 区 indispensable 块 to 链 each 在元 other. 宇宙当中的整体的一个价 And the 值，我们一起 blockchain's 看一 value 下。就是 to 说，它 Metaverse. 这里面区块链为我们整个元宇 Well, 宙提 actually, 供了它的一 blockchain 套支 provides 付 a 公开 whole 透明 set 的支 of 付跟清算系统。 transparent 其 and 实，因为元宇 clearing 宙 a 其实 settlement 它在 system 整 for 个一个它 Metaverse. 是平行于现实的一个虚拟 Because the 空间。 Metaverse 它 is 说 a 白 new 了就是 form 其实就 of 是我们的 a 一 world 个 parallel 另 to 一个 our 维度 reality. 社会。 It's 其实 like 它已经 another 不开我 dimension 们 of 整 our 套经济系 society. 统。区块链为 So 我们提供了 a 这套 society 底 need 层 to 的支付 have 跟清 a 算系统。 like 还有个目前 financing 比较成熟，目 infrastructure. 前区块链随着发 And 展过程当中， blockchain 我 is 刚才 getting 前 more and 面 more 有讲到， mature. 从 As I've 16年到 said, 现在，其实 starting 区 from 块链的整个合 2016, 约 the 其实 blockchain's 成熟 smart 的非常的多， contract is 因为 getting 最 more 早 and more 期的时候， mature and 区块链的合 developed. 约是 At the 非 very 常的单一 beginning, 的， the 非常的单 smart 一的。 contract 现在 of 目前 blockchain 比 is 较复 very 杂的合 simple, 约多 but 了 now 够， there are 现 more 在 and more 比较目 complicated smart 前应该来 contracts 讲目 supported 前 by 我们 blockchain. 现在的一些经济活动都能够 Some 通过合 financing 约来实 activities 现，并 or 自动 economic 执行的。 activities can be 还有个区块 automatically 链为我们铸 executed 造了 by smart NFT，其 contract. 实也是 And then 为我们 the 元宇宙之 blockchain 间进行一个价值的 contribute 传输 NFT 这一 to 块 the 的话起 development 到 of 了一个非 Metaverse. 常重要的一个 NFT 作 has 用。 played a very 还有 important 就 role 是我们 in, 元宇宙 as 是 the 实 token 行 for the 去中 Metaverse. 心化的运 And 行 number 的， 4, 去中心化 blockchain 运行的这块 could 区块链 provide a 技术为我们区 decentralized 块链技术它 operation 本身 of 一个是 Metaverse. 本身的一个本质是一个去中心化。 所以 Because 说，也为 blockchain 我 at 们 the 整个 core 元宇宙 is 当中提供了 decentralized, 去中心 and 化的一个技 decentralization 术 can。be provided for the Metaverse as underlying 区 infrastructure 块 and 链在如何 technology. 的这个 And 助 how 力我们整 blockchain 个 could Web 3 support 点 the 里 Web 面，首 3.0. 先的话，我们 First, Web 3点 the 它 Web 本身是一个开 3.0 放式的一 is 个 a 形式， open 其实 system 就是由我们 itself, 区块链这一块的底层技术来做支撑的。 relying on 还有 the 我 blockchain 们区块链这一 technology. 块的话，为我们 And 的整个 second, 一个 the 分配方式， blockchain 为我 can 们的整个一个分 provide 配方式， a better 跟分 distribution 配方式达 model 成共识，提供了基 and 础 reach 设 a 施。还有一 consensus 个就是区块链的 on 底 the 层智能合 distribution. 约这一块 And 的话， third, 就是为我 for 们整 the 个元宇宙 smart 为我们 contract, 整个 Web 3.0的 the 整个利益的分 blockchain 配，它 can 是可以做到 provide 自 a 动执行 better 的。所以说我 like 刚才所讲到的， automation 就是 of 说它的智 execution 能 of 合约的 smart 这一块 contract 部署，为我们 Web 3.0这一块的话，可 so 以 that 做很大的一 we 个 can enable 赋 Web 能。 3.0 with more abilities and 我们 technologies. 看一下区块链目前在整 Now 个 let's 应用 have 场 a 景当 look 中，at the 应 blockchain 用的比较 technology 成熟的一个领 application 域，一个是数 scenarios. 字货币，这 And 个在数 first 字资 one 产 is 这 the 一块 digital 这一块大家都比较
privacy. 可能是比较 I 熟悉 believe you're 的。 very 还有我 familiar 们内 with 容 it. 平台、内 Second, 容 it 平 can be 台、游戏 applied 平台、 on 社 the 交平 content 台这 platform, 一块的 gaming 应用， platform, 这一 and 块的话 social 也相对而言 platforms. 这几大应用当中 So 是比较 these are 成 the 熟 major 的。目前 application scenarios of blockchain technology, which are getting more and more mature. 我们看一下，就是我们中青宝， Number 其实 4, 我们中青 about 宝 our 这一块， company 可能有一些 Zhongqingbao. 人也有有一些人也有听说过，特别是在游戏 Some 行 of 业 them 当 have 中 heard 的，还 about 有 our 就是可能 company. 有炒股的人。
maybe from the gaming industry or from the stock market players, you know or learn about Zhongqingbao, our company. Since its inception, Zhongqingbao's market cap has been doubled. 首先，我简单的介绍一 A 下我 brief 们 introduction 中青宝 of 这家公司。 Zhongqingbao, 我们 our 这 company. 中青宝这家公司，我们的母公司是 Our 宝控集 mother 团。 group 我们 is 只是我们 Baokong 宝控 Group. 集团的其 We 中 are 的一家 one 上 of 市公 the 司。它 listed 最早 companies 的话， under 它 the 是成立 Baokong 于 Group. 03年的。 It was 它最早 founded 它也 in 是最早从事网络游 2003. 戏 It was 跟 one 运 of 营 the 一体 earliest 化的一家 adopters 上市公司。 of 所以说， gaming 我们 developer, 刚才我所 gaming 讲到的，就是 development, 我们本身出身 operation, 就是一家游戏 and 公司， and 本身 running. 出身就是一家游 So 戏公 we 司。 came from the gaming background. 其实，在这游戏过程当中，我们这么多年 Throughout 下来 the， 其实也 process, 发现了我们传统游戏其实有 we 很多 have 痛点。我们首先 found 也看一下， some 其 pain 实游戏 points 的过 of 程 the 当中，我们所有 traditional 的游 games. 戏，包含你们现在目前乐 All 园 the 上的一些游 games, 戏，都是中 including 心 the 化运 online 营， games, are 都是中心 centralized. 化运营这一块的话，还有我们整个游戏机 And 制，其 second, 实 all the 相对而言 gaming 是不太透明 mechanism 的， and 相对而 systems 言的 are 话 not 是不太透 transparent. 明的。说实话，里面的 To 装 be 备，我们 honest, 爱增发多少就 all 可以 the 是多少。 equipment or device 这是 in 整 the 个游戏 gamings 机制相对而言是不太透 are 明的。还有 monopolized 我 by 们 us. 整个游戏的整个 And 一 the 个 third, 用户资产是 the 比较难以确 asset 权的， and 因 the 为 data 你们所有的数据是 privacy 掌 of 握 the 在我们 users 中心化数据 cannot be 上。 guaranteed because 然 all 后 the 还有 customers' 我们 data 里 are 面你们的 stored 整 on 个 our 一个 data 游戏的 centers. 存储资产是相对而言 Another one 比较 is 难 the 以确信。就是换句话来 asset 说，我这 storage 款游戏 in 玩完 the 了， game. 我 That 同样 means 是我们家 once you 公司生产 finish 出来的游戏。 complete 但是 playing 也 this 很 game, 难 even 把 though 原来 it's 的 the 资产 same 转到我们下 games, 一个游 like 戏。 similar games in 这就 one 是我们 company, 现在 it's 目 really 前 hard 传 to 统游戏的 transfer 非 this 常大的一 asset 个 to 痛点， next 其 one. 实也是我们 So 所有 this 玩 is the 家的 pain 痛点。 points for the gaming industry. This is also the pain points for the 我们看 players. 一下，就是我们现在 Gaming Five 这一块如何的 And 在 then 游戏 is 当中 the 来解决我们前面 Gaming 所提到 5, 的 how 一些 to 痛 solve 点 all these pain 其 points. 实在这里面的话，就是 Gaming Five 之后，我 For 们可以 Gaming 做到一个去 5, 中心化的一个 we 运行。 could 在这里 do 面可以为 the 我们游戏当 decentralized 中，像目 operation, 前所看到的就是我们的炼油这一块。 which 然后 is 再到 meant 我们 about 现 the 在 chain 目前的 games, 原有的渠道 then 过程当中的 to 话，它 other 是 channels. 其实我们现在游戏过程当中，它整体来讲 During the 它 gaming 整个分发 process, 是被垄断 the 的。 distribution has been 所以说，它整体 monopolized. 来讲的话，我们可以实现，就是说我们 Therefore, 游戏通过 Gaming Five 这一块，可 through 以做 Game 到 5, 我们游戏资产的一个运转 we 跟流 could 通。 realizing the transfer of assets. 其 in 实 the 在 gaming 炼油这一 industry. 块，我们为什么 For 我们公司这么看好整体的 chain 一个元 games, 宇宙跟 why 炼油这一块的发展 we 市 think 场？ is a 从数 great 据来看，因为 potential. 我们从数据来 From 看， the 我们就 data 知道 point 其实 view, 我们整体的游戏玩家全球 the 是有30亿， general 其实现在目 there 前 are 发展到 about 11 3月 billion 份，我们也 gamers 才 in 140 the 万， whole 所以说 industries. 发展的整体空间还是 Even 非常 though 的大， to 而且发展的速度也是非常的 November's, 快。 we only have limited numbers of the 在这里 players. 面，我简 The 单的介 development 绍一 speed 下，就 is 是我们为什么说 fast. 我们在元宇宙过程当中 I 我们 want 有 to 优势 explain 点， that 因 why we 为 have 其实我 advantages 们中 for 青 the 宝 chain 旗下还 game 有一家 market. 全资子公司， We 它 have 是 a 专门 whole 研 subsidiary 发区块链技 company 术的。 mainly focused 它 on 是专门 blockchain 研发区块链 technology. 技术的，而且在这个过程当中的话，我们这里面这家公司的话，而且 For 研究 the 区块链 company, 公司的研究区块链这一块的话，它是相对而言比较专业，而且 they 是 are 专业研发 relatively 的， professional 为我们 for 整个一 R&D 个 of 游 blockchain 戏行业还有我们元宇宙这一块 to 整个技术 provide 支撑。 technical support of 这是 Metaverse 我们这 and 利 gaming 德链 industry. 这一块中青宝旗下的子公司利德链， And 在这 then 个 there's 当中 another 起到了一些 subsidiary 关键 of the 还有 later 一些 chain, 就是获得一些成就。 patents and achievements 整个合作伙伴，我 awards. 们在整个元宇宙过程当 Let's 中， check 因为 about our 我们 corporate 刚好是在 partners. 深圳，其实在整个 We 元 are 宇宙过程 located 当 in 中，我 Shenzhen. 们跟华为我们是 We 深度 work 合作 together with 我们的 Huawei, 华为，还有 have 英 the 伟达 depth of、高 cooperation, 通、优 NVIDIA, 领这一块，在 Qualcomm, 整个的 and 生态 Unity. 合作过程当中，我们都是深度的合作， We 深度 have 的合 lots 作， of 而且达成 depth 了 of 战略合 cooperation 作协议这一块。 and already 而且 reached 现在目 a 前整 strategic 个从 agreement. 合作的角度来讲， And 已 from 经是非常 cooperative 的顺畅。 perspective, we already established the smooth 在这边我简单的讲一下我们整个集团的一个优势。我刚才有 Next, I 讲 want 到 to talk 我们 about 中青宝 our whole 其实 group 我们中 advantages 青宝我们的母公司是叫 of 宝 a 控集 mother 团， company 因为我 is a 们宝控集 Baokong 团所 group. 涉及的产业是
是相对是比较多的。第一，我 with 首先 various 讲到的 types 一点 of 就是 business. 元宇宙里面的一个 First, 交付方式，其实我们 delivery 一 way 个沙盒 of the 品牌、游戏创作 metaverse. 品牌 We 这 have 一 a 块 platform
about the design of games, and then data transfer, which is called Bottom. We established ABC centers in whole China, which is managed by yourself, and the value transfer is of a whole subsidiary. The later chain mainly focus on R&D of blockchain, AR, VR. Because our earliest company, we focus on service, which called 宝具 computer service. We do the OEM for Huawei. Therefore, we have a long period times of cooperation with Huawei. 在这里面可能大家有听说过的，就是我们的元宇宙这一块 I 的话， believe you 酿酒 have 大师 heard about 其 the 实酿酒大师是 Metaverse 我 of a 们 brewery 整个 master. 中青宝推向元宇宙的第一款游戏， This is the 第一 first 款 game that we 3D 类的 published 页游。 by 3D 因为我们 games, 这款3D 类的页游，我们是在海外发行的，因为 which is 国内是不允许。 distributed 在国内是不允许 overseas because it's not 所以 allowed 说 in 在这 China. 里面的话，我简单的讲一下，就是因为 Here I 我 want 们 to 本 mention 身 that 自己是建立了一个叫 we established our own 它是一个元宇宙平台、发行 gaming 平台， platform, 然后 distribution 这款游戏 platform. 是在我们平台上发行的 And 第一 this 款， game is 然 the 后后 first 期我们 one 可能会陆 distributed 陆 in 续 our 续发 platform, 行 and 非 later 常多 on 款，包含我们 there 现 will 在 be 的目前的街头 multiple 足球等等 ones 等， like 因为 street 我们 soccer, 本身这 etc. 一块我们公司就是做游戏的，所 Because 以说在游 we 戏领域 focus on 在游 game 戏领域这一块的 industry, 话，相对而言有比较大的一些优势， we have 比较 lots 大 of 的一些优势。 advantages in the gaming 在这 industry. 边我的整体的分享就到此结束，谢谢大家。好。 That's all for my sharing. Thank you.